Odrek Rwabwogo, owaashomeire aha ishomero rya Larch High School omu mwaka gwa 1983, niwe abaire ari omugyenyi mukuru. Bwanyima y'okuhika aha ishomero eri, bamurambwize ebirikukorwa aha ishomero eri hamwe n'ebitakakozirwe ebirikureetera eby'obwegyese bitagyenda gye nk'amaju g'abashomesa agari omu mbeera mbi munonga. Gavumenti etuyambe etwombekyere. Eijoka yaabaire neeyombekyera agandi mashomero, n'obumwe nitwebuuza tuti bishi yo Larch ekaba left out eta? Amaju gari kubi, eishomero abaana tibakihikamu hati ku bakanyakanyiremu. Mbwenu tukaba nitushaba gavumenti naitwe etuyambe abu yaabaire neeheereza guranti ekwombekyera amashomero. When we are to move, we get a challenge on the movement, as you have seen, our lorry ninga shi omusisa gwaitu gwagwire gwemerera hariya tukaremerwa aho kutakakyaikuza. The classrooms are not enough. Enshonga ya gavumenti hamwe n'amaramizo kunagirira amashomero agu baatandikireho, egi nayo ebaire eri enshonga mpango. Haza kariya guidance y'abaana kureba ngu abaana twabatamu omuhimbo bareke kuhwa amatsiko ngu eishomero ni ribi, eishomero riri better off than it was obu twari turiho. Ekya kandi management tushutame nayo some of the things that are not done are a result of just management. Twikirizana ngu buri kintu kyona kikakorwa gavumenti kandi omu bwire obwingi n'amahanga agu turikureeba tukesiimisa agatunguukire tigarakuzirwe gavumenti z'amahanga ago kureka zikakorwa abantu aba buriijo. Nikyo orikureeba nitugira ngu okukwatanisa n'ekintu kikuru munonga. Purojekiti ezirikukorwa aha Larch High School already Nooreeba ngu abantu abazeebembeire ni ba OBs and OGs. Omuhabuzi wa Purezidenti Odrek Rwabwogo naagira ngu abantu nibo bashemereire kushagika amashomero agari omu kyanga kyabo obwe barikutandikaho purogyekiti z'entunguuka kandi atongwize omurimo gw'okwombeka oburaaro bw'abaishiki na miriyoni 25. We need to protect this generation because they are facing much more than we ever faced. They are facing attacks, they are here, a child can be with you but he is talking to 100 other people on social media, some in Japan and in Germany and what they are telling them is self harm. Omu gandi makuru, nk'omuringo gumwe gw'okutungura eby'obwegyese omuri Rukungiri, omuny'eishengyero ahabwa Rukungiri Municipality, Elisa Rutahigwa yaaheerezayo siminti zirikuhika 50 aha ishomero rya Nyakibale Lower Primary School hamwe n'amabaati. Kandi abaana baitu abarikushomera omu mashomero aga nitwenda ngu omutindo gwabo gw'obwegyese gw'okushomesa quality yaabo ya education omu mashomero aga tugite aha mutindo abaana nabo batandike kuhika kurungi. Bamwe aha bakuru b'amashomero abatungire ebintu ebi basiimire. Obumwe ekiro kimwe yaanukura ngu hariho enjura yaahiika otaaha kugira ngu obundi etakaagaruka kushangana. Kwonka hoona reeba niinyenda kukugambira ngu nituza kuguma aha ahabw'okuba turi omu twakuza omu nju nungi eriho amabaati marungi. Reeba twaba beneficiary omuri egyo purojekiti n'okwongyerera aha byawe ebi oriyo nootureetera kugira ngu turenovetinga. Ningira ngu obu waaruga aha, ekiraasi eki kiriyo nikishushana bulooka egyo eriyo neeshushana n'eriya. Nangwa yo erikubi na munonga. Nangwa yo eba erikubi munonga. Gashakwa Christopher Ahimbisibwe hamwe na Dan Basibye.